Okay, this is putu mayam. Okay, bukan senang nak dapat putu mayam. Lagi-lagi dekat area damansara, subang semua ni. Semua sedap. I tried. Dekat cat ni is 100% veggie and halal. Dia dekat lower ground depan Mothercare. Ada onion pakora. This is pakora rasa macam cucur, masala vada, madu vada. Merukku pun kasi jual. Kat sini ada tosai, butter tosai, plain tosai, butter sugar tosai. But I love this putu mayam. Makan dengan gula melaka boleh, makan dengan sugar brown atau dal. Ni adik ni.